Hwnkhe hi guys, haino hai tisa malai phika ani YouTube channel o. Hwnkhe nongno jotono phung kaham, hwnkhe mama Abir song phainai chini a nogo, hwnkhe borok shoot khai phinai, o trailer ni part ni, hwnkhe borok phainai tisa tongkha, hwnkhe ang a nogo phainai, hwnkhe ang kisa tiyar rok ma wngnai, a nok rok kisa sap rok ma khainai borok phaina bagwi, hwnkhe o topic hwnkhe hor kirtoni phung a nogo phaiwi. Hwnkhe nasing tongnai borokno tabuk koita rogo phainai, borok emne 2ta rogo phaina sao, hwnkhe tak to 9ta, 9:30 baji tongkha, hwnkhe tak rok sap tap khaiya khwnwi borokno nasingma tongnai, hwnkhe borok phaikhe tamo wngnai wngya, naithok boni khe video khainai, oborok nongno phunuknai, nai tongdi chwrai tei. Eko aswk 4-5 ghonta nasingmani pore tak sokphai borok. SPO sabo aswk dialogue imang imang mukti silai khna bro. Be kham rok khe biko. Tam nai ba. Oh. Ai ri, aswk juta gila mano biyang thangbai kasa. Oh, ulut pulut guruk bai kha. Miya game thwnglai gana ta bro. Hwnkhe tabuk joto sokbaikha, hwnkhe yango UB, Dibakor, hwnkhe Bina, Sharlin, Mama Bir, hwnkhe Miss Aisha, SPO, oro khe ang. Hwnkhe iko chini nogo borok hor kirton shoot khainai phailai jotono. Tabuk borok thaichuk chanani. Nai, nailai tonglaio. Yala thaichuk bango thaijak kwrwi kha. Bibi thang nai. Ha? Bongni bai thaichuk ready tabuk. Thaichuk chana, chana. Thaske rai kha. Tak lang thang to tong nai tong. Ten ten e. Nilom. Tongo, tongo de, reaction ba. Ang jotono no bui mare ekta chamani jes buro bono yang oke chama mane. Thaichuk rok tukhai, jesa phano mwkhwi tukha hwnkhe chupchap se. Tamoni? Waisa Dibakor tuphuru bo chaya. Samni bui, buhuk bisi khui khui nai na. Oboni nungnai bisi. Bono bisi chana bagwi. S Junior toro kom ya. Ya, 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 sa, ya, kaisa, kaisa, ke, kaisa, sai manu, kai. Bukhuk chikon. Baburung ni chikon, bukhuk chikon. Ini tor na, koi? Ala toro. Ani, ani M size. M size to. O, tabuk hwnkhe nokni joto bok tiyar biyar wngbaikha, chalai baikha, saka. Takai phataro shoot khaina thanai chwng tabuk, chini SPO vlogger. Reaction rok naidi bongni, yang khe ang bui nai tongo. Naila, cameraman bwswk khe tao thang kosto khaima tongwi. Aw, aw. Gamsa simi kanai camera twijak. Three, two, one. Hwnkhe oro shoot paikha, tabuk ang nogo thanai tabuk, oro kisa bongno achugwi rest rok khairiwi, apre hor kirton ni shoot nai, tak oro thang phunai. Bas news, news ni hai khe choi ta tongdi. Norok se kari video nai tongdi. Teibo interesting wngnai. Bira o chewak, chewak, chewak. Hor kirton paikha hwnkhe ang gamsa khulugwi mwsai tongnai. Buphuru juta, juta kasik jagwi pholot tok thano camera kai thano. Ang to delete khaiya. Chabi tujak nwng. Do, do, do. Tak nok lama sokbaikha. Tak borok jotono Sarlin tam khai tong. Check khaina thango. Tasing ang thangphuru khe thujak do. Sosamani oi hinya. Au. Oi, ang thang do. Thujak si. Thujak si. Oh, yang phenchak de wngkha. Oro se Hori Kirtoni wngkho. Khadik tobla nana ma phalaio kham. Sini Srobi biyang thangkha. Hanti. Oh, oro se. Tobla biko. Mwsana bagwi pura ready bo, Hori Kirton. Do tang phunukgo tining tatang. Mai. Yubi. Luma hamkha. Oh. Do, mai chai ragari sorry. Tho, tho, tho. Tapore jana. Yango kirtan suru. Sini Bablu, Mablu. Dirba. Sabas. Hingke tabuk Yubi bai Dibakor borok challenge khlainai. Ready? Ready, one, two, three, hit. Tamrek. Tamo. Aw, nukha na tasingo hingke thaijuk chalaio. Tabuk hingke muri chanchur. Teisa khe tamo cha. Dintak tak dintak. Borok borok yagrok mani hinde. Yang gym khai tongo, push up di tongo. Ma gym khai khe sori bwswk naithoknai, sori kotor. Guys, no nukha na SPO service khai tongo sa. Sori sarak drrr chiklai dru. Nalai di, nalai di, nalai di. Nga kham off khai di. Si slai yale nungba. Guys, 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 ta Hori Kirton tam lai nai tongdi. Hori Kirton tam lai de. Hori Kirton tam lai se. Hori Kirton tam lai ne sing tabuk. Guys, abo joto no sing ya koi ready. Alisa. Alisa. Sarlin. Oh, oh. Sarlin. Ke ori ya video. Guys, abo. Sini. Nana mano phungnai. Yang joto ready, light white lagayo yang ke. Iko, iko. Oh. Iko. Chwng bono namaskar khlainai tabuk bini Hori Kirton tamnani. Bas nai tongdi nok kibo enjoy. Nana bwrwi chwngno chwng thik khe khai tongo, wngya kosto khe thik khe. Nini nana de? Nwng se gimul nang yan chagungka. Buino tam tam khai tongna chwng. Ba. Wngkha ready khe, ready khe. Iko srobi khaijak. Vlogger. He, khna kha de. O je bini busurok thiya de, bwsarok. Sido. Ha? Google search khe nao. 110 years. Mine? Ha? Bung na dia, mane, 110 years wngwi thinai rokni photo nao ta. He, khna kha de. Bi life o bo waini waini omai khai. Hor kiton ma nai bwswk anondo suying thana bini atma. Ha? Obo de? Don't talk. Mwsari. Three, two, one, action. Rwngo, rwngo. Three, two, one, action. Abele asta hori kotoni kobor jani buiba. Nijin mwsamo niji olo naidi, tamo idea wngno. Hingke bayarok ani vlog aswk tino, hingke tinini video rok pailiya, haiphano vlog aswk tino wngsinai, tang hingke onek onek dino wng thangnai athani, hingke borok bai jotono ready khai twi nogo thangna tiyar khai tongwi kha. Yang khe masa twi tugui phaikha, mani kolom jakmani twi tugna.